Hari perang nak semang sekali kurang sesuai yang follow till target channel na daun nak semang ni kirang nak tamatnya follow till target channel ko perang mo. Perang nak semang date ko ni rarik po yan 15/5/2026 unga ya video nak ceng Friday na unga perang mo. Jekon agan ode yan school barsal na unga. Daude perang ceng skang par yang man previous result rangko ni cengen bar anggen mo. FR SR ni mo first round aro second round. First round ba ta number ko khalahar perang 69 ko khalahar second round ba yan 68 ko khalahar perang mo. Ani kimnar perang daw ba thai na siming nak tama na. Ya salne bako ban simna unsuccess jok ndi ba daw der perang na simang nak tama gen ya 15 day to de anga challenge ka ai mengna mai ba kata kang amo daiba yangan jen anga membership rang namo jekon aganode anga membership rang nas yan SR namo maikon ata chawar pena yano 78 aro 78 ni value yan 28 ko natachem diba mai dakahana 1 point up ongthaya ha yano 68 ko khalani aselo namen membership rang second round loss ongthai ha khali guti gegeni mama ko sano nar peng mo na simang na agana tiya gamakan jiran membership rang ba na simbo comment ka po mo na tamo na tachima ayano 28 aro 78 ko na tachim diba mai takahana it ko de anga indingo namen target mane me bisuna 28 78 ona chim diba mai takana house kon Yes, 6 house ko repeat as aloba khalplani gamano mistake onga tahar penang mo. Dader penang na simang nirang bo. Ana simana yan 15 day to single house on genne. Single house special. Maina penang na simna ganiya salandin bisong mai takki khalinga mai takki khaljenga wa gumukho calculation khai cheke mana ha dade bisong ko anga dade ganiya penang mo. Ongna nangau ga ka anga bisung yan counter mandirang ko challenge ka agata onatken peng mo challenge to natinga yan follow till target challenge kainga yan my house ko single onatken special na simang video ko bo ne na skip ka gijan ba susul yang bor peng ne nebar peng na simang masi chakbo darude nambarangan maiba majaba ungia ni mana simang khadong pade khalbo khadong gijak pade do nai bor peng mo haida de na simang jol nin bar angs khabo hamo dade house ending mo house ending on nasimang na anga onatinga namme takimna nirukpo yano 7 house 9 house ko mana mo ending ode yan 2 ending aro 3 ending ko mana har penang ne ani kimna penang na simang na aganiya yanoni most important ko na simang jeran khalinga chim na simang exchange kaimna khalangbo na simne target to meli gpa ko ndiba ana simna yano exchange kaimna onatken mo 72 73 92 ndakemna de 92 Disa mistake ongar penang na simang stesi singbo mo yano ending o mistake onya adade yan 8 sar penang mo 8 ending samo adade na simang ame takimna nirekpo yako exchange kayonat ken mo 72 78 98 92 mo Dauder penang na simang na aganiya yan 4 guti onga ha na simang yako khalang na kata mangen na simang namne kenchim ode khalang bo ndiba guti rang da oro de success ong jaingar penang na simang simsake khalphai bu jokmo nemna yan SR mo first or second mo nemna penang do na simang yako jojo screenshot kare po ana simna single house or single ending ko na simang na direct anga select kayo nangen penang na me dakini rekpo ne Dadi nasi mas kang paya ko screenshot kara chengbo mo.
daw der penang jol angan asim nat ken mo yan single house aro ending onat kenok ne nirpo house line no 7 important ending line no 2 important direct kuti nasimang nakta mani arpena 72 most important ne most important nasimang khalang nibo single house single ending nasimna select kana tinga 7 house single 2 ending single mo daw der pen nasimang ya gmakho nakna kata mana ha unigum pen nasimang ya ko nasimang ungneki nikang ode khalbo ba ungnek chai niking ode donai bor pen mo andeba nasimna aganinga dawro de number de success ungjainga andeba ngal calculation kaimna jekon mana pen yan 7 house single 2 ending single mo then asima ya khoni ani jamal jojol hit kuti rang khon yen bar aska bohar pen mo je khona simana unatna nanga ha unachok direct kuti 72 nen ba unata har pen mo aro gat khana nanga parang ko na simna bat pangki ko daun atanggen mo je khana amade gat khana nanga ba yan hit kuti ungen yan hit kuti ungen pen mo hit kuti na simna ra bainga simna 98 ko na tahar pen mo 90 aro 53 oni jamanu de mai guti ungya cheng rupiah yano 50 yan gen penang hit guti mo 90 53 50 mo nasimang jeron khalya chem yako first run aro second run no khalana gata man gen unimur pen nasimang nasimni capacity aro nasimni risk nikta nasimang khalang bo nasim target to matching wen ko sa khalai bor pen ne nasimang mai ko ba namnik patene ka ode anta tan target ko ba khala taibo ya ko ani rata ni gman nasimang confuse ongna gata nang jawa bai dawe nasimang nai je khon ala tang ha na tar penang unim nasimang ya ko screenshot ka rakhibo plus no to ko dembo je rakoi nasimang altu be mina ni anak taman gen nasimang idea ba target paksa meli gpa gutirang dongchap kenchem ongore mo ya khoni ani jamna chinde daw jol normal gutirang ko nien barang sa gnok mo ya normal guti ungen normal guti ro pen nasimang ame daken mungna ni arak pom 32 mo 32 45 87 44 75 64 yan ungar pengrang normal guti yano jekhon nasimang hit khai khalna kata nangen chem first run aro second run ni biapo ni rakbo mo aran soko khai mangna onat gen mo yano ni important guti 75 32 aro uni jamano ge sa guti de ungar pengrang yano 44 mo double 4 dauder penang nasimang yakho first run aro second run no khalang nagata screenshot kamna no to kate rakhibu je tako dena simang altu wingna nirang nak taman gen penang nasimang gwalna be ana simna jekon single house aro ending ona tachem nasimang khalang nibo banga bangjana mo der penang nasimang yakon yang ma ne jamana de anchini video de nan mothai ha nisung basakani kon yang video bonanyo mathel video kro penang sakanchinan order best mo name take khalang chumbo